Umba wokunxulunyaniswa koluntu ngokwendawo zokuhlala wawutshisa ibunzi ngethuba amaqela zopolitiko egaya inkxaso yolonyulo lomasipala kunyaka ophelileyo. Imihlaba eli-11 ekhoyo nengathengwa ngabaphuhlisi babucala, isixeko sithi ezi zinzame zokukhawulezisa le nkqubo. Ukhongolo wasephondweni uyakunyhasha oku, esithi uza kwenza olwakhe uphicotho lwale mihlaba karhulumente. We need these audits so that we can have a process of clear and transparent land release to our people, especially those that were victims of racial oppression in regard to not being able to own land. Imibutho elwela amalungelo ezezindlu, i-Reclaim the City, ithi khange kuboniswane noluntu ngokwenza ifandesi ngemihlaba. This comes as a surprise because the city has never had any public participation processes regarding these 11 sites. Isixeko sithi ukunikezela kwemihlaba kubaphuhlisi babucala kuzokuqinisekisa ukukhawulezisa le nkqubo yezindlu ezifikelelekayo ngaphakathi edolophini. Yonke le mihlaba mayikhululelwe kubantu abazokwazi uphuhlisa kuyo. So sihleli ke ngoku sizama yonke le mihlaba ilishumi ukuthi ihambe iyofikelela kubantu abazokwazi uphuhlisa. Kusenjalo umbutho kakhongolose uthe sisixeko sathengisa imihlaba engama-300,000 sukela kunyaka ka-2015. Bathi noxa kunjalo akukho nguqu ibonakalayo kwiinkqubo ezacetywa ngurhulumente wengcinezelo zokucalucalula abantu ngokweendawo zokuhlala. Thule Joka, kwindaba ze-SABC, ndiseKapa.